Dregið hefur úr skjálftavirkni og hraða aflöguna við Grindavík. Kvika gæti verið mjög ofarlega í jarðskorpunni og ekki þarf mikil átök til að hún brjóti sér leið til yfirborðs. Langur tími mun líða þar til öruggt verður að flytja aftur til Grindavíkur. Sviðstjóri almannavarna segir íbúa þurfa að gera ráð fyrir að búa annars staðar næstu mánuðina. Forsætisráðherra segir að kostnaður ríkisins við aðgerðir vegna stöðunar í Grindavík verði verulegur. Brýnt sé að fyrirtæki sem það geti standa baki starfsfólki sínu. Hundruð manna flúði Al-Shifa sjúkrahúsið á Gaza í morgun en Ísraelsmenn hertóku það fyrir 3 dögum. Árásir hafa haldið áfram á Gaza í dag meðal annars á skóla á vegum Sameinuðu þjóðanna. Rjóminn af fegurstu skrautdúfum landsins var saman kominn á sýningu í fjölskyldu og húsdýragarðinum í dag. Þar öttu dúfurnar kappi í glæsileika. Komið sæl. Virknin við kvikuganginu á Reykjanesskaga nánast óbreytt frá því í gær. 1400 skjálftar hafa mælst frá miðnætti. Sá stærsti 2,8 að stærðum hádegisbil. Upptök hans voru við Hagafell norður á Grindavík á 4 km dýpi. Mesta skjálftavirknin undanfærið hefur verið við Hagafell, heldur hefur dregið úr skjálftavirkni síðasta sólarhringin. 70 skjálftar mælast nú á klukkustund. Kvikugangurinn heldur þó áfram að dýpka og víkka en hægar en áður. Kristín Jónsdóttir, þið talaði minnkandi jarðskjálftavirkni í og við Grindavík. Ja, hvað getum við lesið í þetta? Já, við erum kannski á svona svipuðum stað og við vorum þarna, skömmu fyrir gos í mars 2021 og það er hugsalegt við séum á þeim stað. Þá sáum við mitt draga mjög mikið úr aflögun og úr skjálftavirkni og svo kom gos. Þannig að það er eitthvað sem mætti ekki að koma okkur óvart. Kvikan líklega komin frekar grunt og kannski þarf ekki mikil átök til að það komi til gos. Og meðan að það ennþá kviku flæði inn í ganginn og meðan að gögn okkar og módelin sýna það, þá eru þessar líkur yfir vondi. Og við rauninni þurfum bara að bíða í óvissu næstu daga til að sjá hvað gerist. Og það er það sem þú áttir við þetta, þú segir að þurfi ekki mikil til þess að kvikan komist upp á yfirborðið, það er til þess að byrja að gjósa. Já, einmitt. En svo getur það líka gerst að kvikan hún drífi ekki upp og kvikuflæðin í ganginn hætti og að það verði ekki gos. En það sem er óvenjulegt eins og þú sagðir sjálf á fundinum í dag er það að þetta er hraðasta atburðarásin í þessari 30 ára sögu skráninga. Já, það sem gerðist 10. nóvember þegar kvikan sem hafði safnast fyrir undir Þorbinni þegar hún er rauninni tæmir sig inn í þennan gang að þetta gerðist svakalega rætt og þarna mældust alveg ógrinni skjálta og líklega rúmlega 20 skjáltar á bilinu 4 til 5 þannig að þetta bara nokkur klukkutím þannig að þetta voru rosalega mikil átök og einhver hraðasti atburður einmitt sem við séð. En nú hafið þið talað í nokkra daga um nokkra daga og þú talar núna að þetta sé óvissu ástand. Hvað þið liggið yfir þessu allar sólarhringir og hafið gert núna í 2.5 ár? Hvað heldur við séum að tala um marga daga? Getur þetta verið upp í 5 daga eða viku? Já, ég held að við þurfum bara að gera ráð fyrir því að við séum í óvissu næstu daga. En svo eins og ég segi, þegar módelin okkar og gögnum fara að benda til þess ef að það gerist að kvikuflæði inn í ganginn hætti, að þá getum við kannski farið að anda aðeins léttar. Já, en þið eru ennþá vissum að það muni gjósa? Nei. Nei. Nei, við erum ekki vissum það, en það eru líkur á því núna næstu dagana að það geti gerst. Kristín Jónsdóttir, takk kærlega fyrir þetta. Takk. Og við höldum okkur að sjálfsögðu áfram við þetta því sviðstjóri almannavarna segir að langur tími muni líða þar til öruggt verða að flytja til Grindavíkur. Allt bendir til þess að ekki verði hægt að halda venjuleg jól í bænum. Almannavarnir boðuðu til upplýsingafundar í dag í björgunarmiðstöðinni í Skógarhlíð vegna jarðhræringana í Grindavík. Víði Reynisson, sviðstjóri almannavarna, Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, Fannar Jónasson, bæjarstjóri Grindavíkur og Kristín Jónsdóttir, deildarstjóri á Veðurstofu Íslands, sátu fundin. Víði segir helstu verkefni framundan, lúta að langtíma skipulagi og uppbyggingu vegna þeirra skemmda sem orðið hafa í bænum. Tugir húsa þarfnist talsverðra viðgerða áður en þau verði íbúðarhæfa á ný.
Því sé ljóst að einhverjir íbúar Grindavíkur muni ekki geta snúið aftur heim fyrir einhver tíman á næsta ári. Ljóst að umfang þegar orðina atburða slíkt að mjög langur tími mun líða þangað til öruggt verða að flytja til Grindavíkur. Mikla skemmdir hafa orðið á húsum og mannvirkjum, lagnir hafa farið víða í sundur, það eru meðal annars undir vassveitan, hitaveitan, rafmagnið og ekki síst skorplagnir. Þetta, auk þeirra óvissu sem ríkir þróun jarðhræringa og hætta á eldgosi nærri Grindavíkur, segir okkar að Grindvíkingar þurfa undirbúa sig undir það að búa annars staðar næstu mánuðina. Það eru bara 6 vikur til jóla og því miður bendir allt til þess að það veri ekki haldin venjuleg jól í Grindavík. Finnar Jónsson, bæjarstjóri Grindavíkur, segir húsnæðismál það sem helst brenni á íbúum bæjarins. Tæplega 1200 fjölskyldur þurfi húsnæði næstu mánuði. Þá hafi skólamál verið sett í forgang en 200 grunnskólabörn úr Grindavík hefja skólagöngu á ný á miðvikudaginn í 4 skólum á höfuðborgarsvæðinu. Það eðlilegt að fólk sem ekki veit kannski framtíð sína eða búsetu úrræði næstu vikurnar, það ekki endilega að setja þeir í forgang að setja börnin sín í skóla núna eða verða svo kannski tekin upp eftir stutta tíma og færð annað, en þetta allt gert með hagsmunu barnanna í huga. Næsti upplýsingafundur almannavarna vegna jarðhræringana í Grindavík verður á mánudaginn. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að þegar hafi mörg tilboð borist húsnæði fyrir Grindvíkinga. Kostnaður ríkisins vegna aðgerða verður verulegur. 130 hafa þegar fengið úrlausn í húsnæðismálum en 600 beiðnir eru enn útistandandi. Katrín segir að fyrst verði unni með það sem í boði en svo þurfi að huga að því að byggja nýtt húsnæði. Þar höfum við verið að líka að horfa til hluta sem mögulega þetta vinna hraðar eins og einingahúsa sem þó standast allar gæðakröfur. Sem hægt væri þá að byggja tiltölulega hratt upp til að bregðast við þessari stöðu. Hún segir að í framhaldinu þurfi að huga að 2-földum húsnæðiskostnaði Grindvíkinga. Stjórnvöld hafa verið í samtali við fjármálafyrirtækin að ganga lengra en það eru þetta algjörlega einstakar aðstæður eins og kom fram í máli mínu hér á fundinu. En við munum líka huga því að útfæra einhvern stuðning, húsnæðisstuðning til Grindvíkinga. Kostnaður ríkisins vegna aðgerða sé smátt og smátt að skýrast. Hann verður verulegur, það ekki einhver málum blandið, en þegar svona atburði verða, og ég held við getum öll sett okkur í spór Grindvíkinga sem að ganga í gegnum alveg hræðilega erfiða tíma, að þá þetta reynir á það úr hverju samfélagi gert og við munum bara gera það sem þarf. Katrín segir að mikilvægt sé að fyrirtæki sem hafi burði til þess greiði starfsfólki laun sem séu hærri en sú hámarks upphæð sem ríkið greiðir. Og við setjum ákveðin skilyrðum að fyrirtæki sem eru í færum til að geta greitt sér út arð næsta ári þau endur greiði þá stuðningin. Grindvíkingar sem búa á mesta hættusvæðin í bænum fengu að vitja heimila sinna í dag. 100 sjálfbúðarliða björgunarsveitana hafa staðið vaktin á Reykjanesi frá því að Grindavíkurbær var rýmdur fyrir viku. Nú Arnar Björnsson, fréttamaður, hefur verið þar í allan dag. Já, Arnar, komin þreyta í mannskapin? Já, það búin að spursið því að þetta fólk að leggja dýrmættan tíma sinn í að sinna okkur samborgurum. Ég hérna hjá með mann sem heitir Haraldur, hann var formaður björgunusveitarinnar Suðurnes í 12 ár, búin að vera í björgunusveit lengi. Eru þið orðin núna þreytt? Nei, við erum ekki orðin þreytt en að vissulega fer að líða því. Hvað eru margir til að mynda sem að koma að þessu starfi hér bara í dag? Já, fyrir morgundaginn þá erum við búin að boða út 60 björgunarsveitamenn og 24 tæki og lögreglu, slökkulið, rauðakrossinn, slysavarnadeildir og fleiri og baklandið með öllu örugglega hátt í 200 manns. Og þetta gerist dag eftir dag eftir dag og þið þurfum við þetta að fá aðstoð einhvers staðar, gengur það vel að fá fólk annars staðar á landinu? Já, slysavarnafélagi landsbyggja með öfluga mannuð allt í kringum landið, bæði björgunarsveitir og slysavarnadeildir og við teygjum okkur þangað eftir aðstoð. En hvað með andlegu hliðina? Tekur þetta eitthvað á andlega að sinna þessu? Vissulega, hér erum við að hitta fólk í mjög skoða ástandi og aðgott skal höfði nervur sálar og vissulega tekur þetta á. Þetta er ekki langt síðan að hér var brjála veður og við hefur verið heppin, hér hefur verið gott veður nánast allan tíman. Þetta Suðurnes rok hefur ekki verið að fælast fyrir okkur en það er ekki langt síðan við voruð það var alltaf kafi. Það er rétt. 16. desember í fyrra, þá byrjaði þetta allt saman og þá notuðu við snjóbíla til að komast hérna okkar ferðir innan bæjar. Við skulum vona að það gerist ekki. Þakkaði kjallaði fyrir Haraldur.
Nú, það ljóst að verulegt tjón hefur orðið á mörgum húseignum í Grindavík. Náttúru hamfaratrygging skoðaði staði sem að eru sýnilega illa farnir í dag og við hittum einn sem að fékk boð að mæta til að opna húsið. Húsin í Grindavík sem hafa orðið verst úti liggja við stóru sprunguna sem myndast hefur í gegnum bæinn. Bærinn var myndaður með drónum á vegum náttúruhamfaratrygginga í vikunni og húsin sem eru verst farin voru metin nánar í dag og áfram næstu daga. Atli Kolbeinn íbúi í Grindavík hleypti starfsmönnum frá náttúruhamfaratryggingum inn á heimili sitt í morgun. Hús hans hefur sloppið vel hingað til en önnur hús í grendinni eru mikið skemmt. Fórum inn í eitt hús þarna sem skáfyrir ofan mig. Það var gjörsamlega ónýtt. Það var bara síið í miðjunni. Við stóðum að inn í stofunni og það var eins og var að detta framfyrir, það var svo síið. Þakjaði, og bara stendur fyrir utan, þakjaði bara síið einhverja 30-40 cm og allt inn í því bara í rúst. Hver einasti veggur brotinn og veggirnir búin að lyftast upp frá gólfunum og það bara gjörsamlega ónýtt þetta hús. Atli Kolbeinn og fjölskylda hans eru fætt og uppalinn í Grindavík. Hann segir óvissuna framhaldið mjög erfiða. Við erum náttúrulega bara að vona og sjá hvað ríkisstjórnin og allir ætla að gera fyrir okkur og Ef við fáum eitthvað núlbúnd eitthvað stað, þá kannski byggjum við annað heimili fyrir austan eða vestan eða eitthvað, við vitum ekki neitt. Svo er alveg í boði, ef þau vilja kannski koma aftur í Grindavíkur, þá bara, og ef það í lagi, þá bara tökum við ákvörðunum það þegar það kemur að því. En það svolítið óvissa og manni líður ekkit sérlega vel með það. Svo. En það eru þið sárt að kvæði þetta samfélag? Já, þetta besta samfélag sem ég búið í og allir til taks fyrir mann þegar eitthvað bjátar á og bara hitta fólk sem maður talar voðalega lítið við en veit bara hver hérna undanfarna daga. Það bara knúsar mann og allir tilbúnir að hjálpa. Og við snúum okkur að öðrum fréttum. Al-Shifa sjúkrahúsið á Gaza sem Ísraelsmenn réðust inni á miðvikudag var rýmt að stórum hluta í morgun. 50 fórustigar árásir voru gerðar á skóla og vegum Sameinuðu þjóðanna í dag. Miðpunktur átakana á Gaza hefur verið Al-Shifa sjúkrahúsið í Gazaborg, þar sem Ísraelsmenn halda fram að Hamas-samtökin hafi verið með bækistöð. Í morgun héldu 100 manna af stað þaðan fótgangandi. Þeir sem flúðu heyrðu vel í skothríðinni sem víða í gangi. Yfirmenn sjúkrahúsins segja að skipunum rýmingu hafi komið frá Ísraelsmönnum. Því mótmælir ísraelski herinn. The administrator of the hospital asked our forces to create an evacuation corridor this morning for the people that can leave. That is what we've coordinated throughout the day. 100 sjúklinga og starfsfólks eru enn á sjúkrahúsinu. Leiðtogi Hamas-samtakanna fordæmir þessa aðgerð Ísraelsmanna. Illa irtikab al-mazid min al-qatl wad-damar alladhi tala hatta makhazin al-adwiyati wal-ajhizati wa kaffat al-mu'addat at-tibbiyati fi mujammaa al-shifa. Þeir neita því líka að bækistu þeirra sé á sjúkrahúsinu. Ísraelsmenn gerðu einnig sprengju árás á skóla miðstöðvar flóttamanna frá Palestínu sem Sameinuðu þjóðirnar reka. Filip Lazzarini, yfirmaður stofnunarinnar, segist hafa séð hryllilegar myndir þaðan. Ekki sé hægt að bíða lengur með mannúðar vopnahlé. 50 fórust í árásinni að sögn heilbrigðisráðuneytis Hamas-samtakanna. Á sama tíma luku aðstandendur gíslana sem Hamas-samtökin tóku í árásinni 7. október 5 daga göngu sinni að Jerúsalem. Sú ganga endaði við aðsetur Benjamins Netanyahu's forsætisráðherra Ísraels til að þrýsta og stjórnvöld að tryggja lausn gíslana. Af 240 sem voru teknir hefur fjórum verið sleppt en tveir hafa fundist látnir. Félagið Ísland-Palestína stóð fyrir samstöðugöngu með Palestínu í dag. Hópurinn safnaði saman fyrir utan utanríkisráðuneytið við Rauðarárstíg í Reykjavík klukkan 2. Þaðan var gengið á útifund við Alþingishúsið á Austurvelli. Tilkynningu frá félaginu vopnahlés krafist tafarlaust. Ályktun Alþingis vopnahlé sögð merkingarlaust í henni fylgi ekki aðgerðir. Krafa þeirra sem gengu að Ísland slíti stjórnmálasambandi við Ísrael og beiti sig fyrir viðskiptaþvingunum. Þetta var þriðja samstöðuganga félagsins á þeim rúma mánuði sem leiðin frá því að átök fyrir botni Miðjarðarhafs hörnuðu. Finnar lokuðu fjórum á 8 landamærastöðvum að Rússlandi í gærkvöld vegna fjölda hælisleitenda frá Rússlandi. Til átaka komu landamærastöðvarnar þegar hælisleitendur reyndu að komast yfir. Finnar saka Rússa að senda þá kerfisbundið að landamærunum. Síðustu vikur hefur færst í vöxt að rússneskir landamæraverðir hafi hleyft óskráðum hælisleitendum til Finnlands. Þeir eru flestir frá Miðausturlöndum og Afríku. Áður höfðu þeir verið stöðvaðir. Þetta hefur skapað vandamál í finnska kerfinu. Hælisleitendurnir koma gjarnan á reiðhjólum. Finnar hafa sakað rússnesk stjórnvöld að hleypa hælisleitendunum vísvitandi inn.
me kuitenkin tiedämme, että Venäjän rajaviranomaiset myöskin avustavat ainakin rajan läheisyydessä näitä tulijoita, jotka aina ovat paperittomia. Þessu hafa rússar neitað. Stjórnvöld í Finnlandi tilkynntu að af þessum sökum yrði fjórum af 8 landamærastöðvum að Rússlandi lokað frá og með miðnætti í gærkvöld. Það skapaði spennu í gær þegar hátt í 180 hælisleitendur reyndu að komast í gegn fyrir þá lokun. Landamæra eftirlitið segist hafa verið í viðræðum við þá sem starfa Rússlands megin landamærana. Mutta Venäjän näkemyksen mukaan heillä ei ole mahdollisuutta estää kolmannen maan kansalaisten siirtymistä Suomen rajalle. Lokunin stendur yfir í það minnsta næstu 3 mánuðina. Hælisleitendunum verður vísað á aðrar landamærastöðvar. Deilur EES-ríkjana Íslands, Noregs og Liechtenstein við Ungverjum styrki úr svokölluðum uppbyggingarsjóði getur spilt fyrir samningaviðræður ríkjana við Evrópusambandin framlög í sjóðin. Uppbyggingarsjóðurinn í raun aðgöngum við ríkjana þriggja að innri markaði ESB. Síðasti samningur sjóðin rann út fyrir 2 árum. Uppbyggingarsjóðurinn hýstur hérna í EFTA-húsinu í Brussel. Hann byggir á samningnum evrópska efnahagssvæðið og með honum á að stuðla að umbótum og uppbyggingu í 15 fátækari aðildarríkjum Evrópusambandsins. Sjóðurinn styrkir þúsundir verkefna í þessum ríkjum á hverju ári og fyrir síðasta tímabil árið 2014 til 2021 lagði Ísland fram 9,5 milljarð króna. Ungverjaland í þessum hópi ríkja en hefur hins vegar ekki fengið nein framlög undan farin ár. Uppbyggingarsjóðurinn vill að frjáls félagasamtök í hverju ríki taki á móti styrkjum en stjórnvöld í Búdapest hafa viljað handvelja þau samtök. Á þessu hafa framlög sjóðsins til Ungverjalands strandað. Síðasta samningstímabil sjóðsins rann út 2021. Verkefni þess tímabils eru þó enn fjármögnuð en ekki nema fram í apríl á næsta ári. Viðræður framlög fyrir næsta tímabil hófust fyrir alvöru í fyrra sumar og standa enn. Þær fara fram samhliða því að EES-ríkin, aðalega Noregur og Ísland, reyna að ná betri markaðsaðgangi fyrir sjávarafurðir, aðalega fisk. En þær viðræður hafa hins vegar líka gengið treglega. Fréttastofa hefur rætt við fjölmarga sem annarkvort tengjast eða vita af þessum viðræðum bæði uppbyggingarsjóðinu og markaðsaðgang. Engin tilbúin til að segja að deilan við Ungverja hafi bein áhrif en ljóst þykir hins vegar að hún gæti á endanum spilt fyrir viðræðum og muni jafnvel gera það þegar að málið kemur á borð ráðherraráðs ESB þar sem fulltrúar aðildarríkjanna sitja. Ein vísbending þetta eru fundir EES-ráðsins undanfarin ár. Þar koma saman utanríkisráðherrar ríkjanna þriggja, einn af framkvæmdastjórum ESB og fulltrúi ráðherraráðs sambandsins. Undanfarin 2 ár hefur engin sameiginleg yfirlýsing verið gefin út eftir þessa fundi eins og venja EES-ríkin 3 hafa einfaldlega sagt að það hefur verið slæmt að ekki hafa verið hægt að komast að sameiginlegri niðurstöðu en að samstarfið gangi hins vegar vel. Næsti fundur ráðsins verður hérna í eftabyggingunni á mánudag og það fátt sem bendir til þess að sameiginleg yfirlýsing verði samþykkt eftir þann fund. Samkvæmt heimildu fréttastofu hefur eins og verið gangur í viðræðum undanfarnar vikur og mánuði, ekki síst vegna fundar EES-ráðsins eftir helgi. En það líka annað sem rekur á eftir þessum viðræðum. Núna lagt kapp á að ljúka fyrir mitt næsta ár, þegar Ungverjar taka við formennsku í ráðherraráði Evrópusambandsins og verða í forsvari fyrir öllum samningaviðræðum. Hún ekki fyrir loftræta hæsta rennubraut Evrópu sem var opnað á dögunum í Vín í Austurríki. Rennubrautin utan á Dónarturninum og hefst salíbunan í 165 metra hæð. Færðin tekur 7-9 sekundur. Rennubrautin fer ekki alla leið niður með turninum, heldur 40 metra. Hægt að njóta útsýnisins á leiðinni niður. Wie war's? Es war ein tolles, rasantes Erlebnis. Und ich bin froh, heute noch nichts gefrühstückt zu haben. Der Ausblick ist wirklich schön. Ich bin jetzt das dritte Mal gerutscht, das war wirklich top. Skraut dúfur voru til sýnis í fjölskyld og hústýragarðinum í dag og keftu sín á milli í útliti eftir kunstarinnar reglum. Margir gera sér ef til vill ekki grein fyrir því að á Íslandi má finna þúsundir bréf og skrautdúfna sem fólk í mist heldur sér til yndisauka eða ræktar af kappi. Þetta hefur nú alltaf verið jaðarsport en þetta var algengar hérna áður, þá voru úlingar og krakkar mikið með þetta. Hvers vegna ræktar fólk skrautdúfur? Það góð spurning, maður stundum spurður að því. Það hjá mér byrjaði þetta nú svona, ég var með þetta sem krakki og svo langaði mig að vera mjög áhugamál með mínum krökkum en þau hafa ekki sýnt þessu mikið áhuga. En þetta ræktun, þetta auðvitað samskipti við aðra sem í þessu
Þetta er auðvitað náttúrutenging. Þetta er ákveðin núvitundaræfing að fara út og svona stússi þessu. Er þetta einhver svona kanínuhola sem að fólk dettur ofan í? Já, það er nú talað pitchin fever sko hjá ræktendum svo sem. Rúmlega 20 tegundir skrautdúfna voru sýndar í dag og 50 litaafbrigði. Í hverju er keft? Það er keft í fegurð. Þetta er bara fegurðarsamkeppni sko. Í raun. Okay, hér erum við fugl sem heitir ensku trommari. Hann á að vera mjög loðinn sko á fótunum eins og við sjáum. Hann á að vera með svona framtopp og stóran aftutopp. Hér á að vera smá stjarna eða svona hringsveipur, sitt hvori megin. Gæð? Já, hún myndi fljúga í sleppinni, sko. En það eru ekki stiggar, sko. Þessa fluttum við inn frá Englandi fyrir nokkrum árum. Þetta er svona sparifugl. Þetta er fyrir lengra komna. Þannig að þessa þarf að handmata. Þetta maður tekur það með sér sömu ústað og svoleiðis. Og þá er það veðrið. Það er útlit fyrir að veður verði með rólegasta móti á landinu á morgun. Vindur yfir hægur með þurru og nokkuð björtu veðri og hita og yfir frostmarki. Undantekningin er að það verður dálítil væta viðloðandi austanlands. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veður næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Körfuboltalið Grindavíkur léttunum Grindvíkinga í dag. Bæði lið félagsins léku í Smáranum í Kópavogi og bæjarbúar nýttu tækifærið og fjölmenntu til að deila saman gleði sinni og sorgum. Jóhann Berg Guðmundsson segir leikmenn karlalandsliðsins í fótbolta hafa fulla trú á að komast á EM næsta sumar. Það verður þá í gegnum umspil, en íslenska liðið mætir Portugal í lokaleik undankeppni EM á morgun. Og IBVF varð síðasta liðið til að tryggja farseðil sinni í áttalegustu bikarkeppni karla í handbolta í dag. Þetta og meira til í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við rifið upp helstu atriði fréttatímans. Dregið hefur úr skjálftavirkni og hraða aflöguna við Grindavík, kvika gæti verið mjög ofarlega í jarðskorpinu og ekki þarf mikil átök til hún brjóti sér leið til yfirborðs. Búast má við óvissu ástandi næstu daga, segir deildarstjóri Veðurst og Íslands. Langur tími mun líða þar til öruggt verður að flytja aftur til Grindavíkur, sviðstjóri almannavarna segir íbúa þurfa að gera ráð fyrir að búa annars staðar næstu mánuðina. 100 manna flúði Al-Shifa sjúkrahúsið á Gaza í morgun en Ísraelsmenn hertóku það fyrir 3 dögum. Árásir hafa haldið áfram á Gaza í dag meðan annars á skóla og vegum Sameinuðu þjóðanna. Rjóminn af fegurstu skrautdúfum landsins var samankominn á sýningu í fjölskyldu húsdýragarðinum í dag þar og öttu dúfurnar kappi í glæsileika. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is á íslensku, ensku og pólsku, þar sem við stöndum vaktina allan sólarhringin. Það eru fréttir eins og er næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við ætlum að segja þetta gott í bili. Við þakkum ykkur samfélgdina þessum aðverð þessum degi. Verið sæl.